فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سعد بانيها. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu taala al-babu tasi' was samanun, bab yang ke-89, bab al-masajidul lati ala turuqil Madinah, masjid-masjid yang ada di jalan-jalan di Madinah. Menunjukkan masjid memang banyak, bukan hanya satu. Wal mawadhi', dan tempat-tempat allati shalla fiha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sholat di situ. Baik. Kita baca hadisnya, al-hadisus salis wasamanun ba'da arba'imi'ah. Menunjukkan boleh untuk kemudian menjadi masjid. Jelas bumi semuanya adalah masjid. Ma'ruf dalam hadis Jabir dan juga hadis Ibni Mas'ud, kecuali yang diperkecualikan. Haddatsana Muhammad ibnu Abi Bakar al-Muqaddami. Beliau adalah Abu Abdillah al-Basri Siqah. Muhammad bin Abi Bakar al-Muqaddami Abu Abdillah. Qala haddatsana Fudail ibnu Sulaiman. Beliau adalah Abu Sulaiman al-Basri, sodukun lahu akhta atau sodukun yukhti. Tapi tak masalah, Bukhari menapis hadisnya sehingga tetap hadis ini boleh disahihkan. Asalnya sih orangnya hasanul hadis. Qala haddatsana Musa bin Uqbah. Beliau adalah Abu Muhammad al-Madani, tabi'in, dari kalangan tabi'in. Beliau ahli sirah. Termasuk kitab sirah tertua adalah Sirah Nabawiyah karya Musa bin Uqbah. Baik. Qala ra'aitu Salim bin Abdillah. Saya melihat Salim bin Abdillah. Nah, beliau juga tabi'i. Jadi ini riwayat tabi'i anit tabi'i. Salim bin Abdillah Abu Abdillah al-Madani, termasuk dari fuqaha Madinah Sab'ah. Dan beliau adalah asbatun nasfi Ibni Umar, murid terbaiknya Ibnu Umar. Beliau termasuk yang asbatun nas, anaknya Abdullah. Baik. Yataharra, beliau yataharra yaitu bersungguh-sungguh menyengaja mencari amakina, tempat-tempat minat thoriq, dari suatu jalan, fayusalli fiha, kemudian beliau sholat di situ. Wa yuhaddits, dan beliau menyampaikan hadis, anna abah, bahwasanya ayahnya yaitu Abdullah bin Umar, kana yusalli fiha, biasa sholat di situ. Wa annahu ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli fi tilkal amkinah, dan dia melihat bahwasanya, yaitu ayahnya bercerita bahwasanya dia melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam sholat di tempat itu. Ini diperselisihkan di kalangan para ulama atau di kalangan para sahabat. Jumhur sahabat termasuk Khulafaur Rasyidin dan 10 yang terbaik, mereka tidak tahari, tidak sengaja mencari-cari tempat yang Nabi sholat di situ, karena mereka tahu Nabi sholat di situ bukan karena menyengaja, tapi mengamalkan apa yang beliau ajarkan. Faman adrakat hussalah fasolli, barang siapa mendapati sholat hendaknya dia sholat, bukan karena itu tempat khusus, tapi ini sudah waktu sholat, ini sudah sholat, bukan karena tempat tadi adalah tempat khusus. Makanya Khulafaur Rasyidin dan 10 sahabat yang dijamin masuk surga, sahabat terbaik, mereka memahaminya tempat itu bukan tempat khusus, tapi dimanapun kita dapati waktu sholat, kita sholat. Adapun Ibnu Umar, beliau berijtihad sengaja mencari tempat itu. Ini ijtihad beliau menyelisihi jumhur sahabat. Tapi masalah boleh tak sholat di situ? Boleh aja. Cuma yang menjadi masalah, boleh tak kita sengaja cari tempat itu? Nah, ini jumhur sahabat tidak seperti itu. Seandainya Nabi menyengaja, niscaya Nabi akan datang lagi ke tempat itu kalau tempat itu memang ada keutamaan. Karena Nabi tidak pelit, tidak kedekut mengajarkan keutamaan pada umat ini. Maka yang betul adalah pendapat Khulafaur Rasyidin dan jumhur sahabat. Tempat itu bukan tempat khusus, tapi sekedar ya sudah singgah di situ sholat karena tiba waktu sholat. Yang ikut itu Ibnu Umar. Kenapa? Yang ikut. Ibnu Umar sengaja mencari tempat itu. Sementara Nabi tak menyengaja untuk cari tempat itu.
Sampai kata ayah dia pergi kat pokok lah. Iya, ayahnya memang Umar tak mau untuk nanti tempat itu dikultuskan. Pohonnya dipotong. Pohon yang dikhawatirkan orang jadi cari berkah di situ. Iya, betul. Ini ijtihadnya Ibnu Umar, diselisih oleh jumhur sahabat. Sekarang ni pun ada macam kaum India, dia pergi badut kain kuning di pokok. Sebab tengok pokok tu macam gajah. Ujung-ujungnya jadi Lepas diagungkan. tu PET tu pergi potong. Ayo, jaya. Untuk pokok dia potong tang gajah tu buang. Ayo. Jadi jadi tu balik apa dia? Bagus lah. Mencegah kultusan benda mati. Betul gajah. Dia pun nak sembah dia bawa kain kuning dah. Iya. Bawa kain kuning kami pergi potong. Kami pun potong. Lepas tu lah sekali pergi buang hak. Potong ke batu pokok, potong hak dan gajah tu. Ayo. Jaya. Jaya. Kereta dia tak sembah kan? Oh, kereta lagi mahal. Iya. Lamborghini itu balut sembah. Tayyib. Tapi masalah boleh tak sholat di situ? Boleh. Seluruh bumi Allah adalah tempat sholat. Cuma yang jadi masalah tadi itu tahari, menyengaja mencari tempat itu, ini yang masalah. Ini musola Rasulullah surau Tak masalah. Karena pas sering Rasulullah tahu-tahu apa singgah di pohon tertentu sholat atau bahkan di tanah lapang, meletakkan tongkat di depan, dipancangkan. Tak masalah dimanapun. Masjid Nabawi ini kira simple. Simple. Tak itu dia pakai pohon-pohon. Betul, lepah-lepah itu. Ada macam pondok pasang-pasang. B40 dia orang. Betul. B40. Simple. Ini ni zaman Rasulullah kaya ni. Baik, lama-lama diperlukan diperkuat dan sebagainya untuk orang yang beribu-ribu. Itu yang terbuka kan. Sebagian terbuka, sebagian dinding ditumpuk. Ya, sesuai kemampuan dan keperluan waktu itu. Kira tiangnya pakai batang kurma. Iya, batang-batang ditumpuk. Ada yang boleh ditutup semua, ada yang belum. Nah, kemudian baru lama-lama dibuat pintunya dan sebagainya. Lantai tanah mana? Lantainya tanah dan kerikil waktu itu. Apa hukum masjid tak boleh digunakan lagi? Sedangkan masjid dah siap dah. Cuma PA sistem harga 40,000 tu tak buat, tak dibuat. Masjid Canglu. Ha? Depan sekolah Canglu tak siap-siap lagi tak masuk. Dia jadi orang dah ifak banyak dah. Duit orang bukan duit kerajaan, duit orang. Tapi tak boleh nak guna lagi. Kenapa? Sebab PA sistem. PA sistem tak siap lagi. Speaker. Oh, itu amplifiernya apa? PA sistem tu harga 40,000. Mahal. Kenapa lambat sangat? Tapi lambat lah orang nak ifak lah. Apa hukum dia? Masjid Canglu ni kan. Masjid Canglu ni. Harusnya Ada masjid area ni. Tapi bukan masjid Canglu. harusnya Canglu tu kerajaan. walaupun tak ada itu bolehlah sholat. Nanti lama-lama ada aja pertolongan. Tapi macam mana dia apa hukum dia tu? Ya. Tak boleh solat. Iya, salah tak kesir. Takkan gara-gara tak ada sound system kemudian tak ada sholat. Ini menyusul apa? Di zaman Nabi tak ada itu, orang boleh menyampaikan Allahu Akbar, suara keras. Takkan gara-gara ini jadi menghalangi orang ibadah. Yang sedekah sudah ingin menunggu pahala. Masjid Nabi itu ada tempat wudhu ataupun tempat pasang bawa air sendiri. Awal-awal belum ada, tapi lama-lama dibuatkan dan sebagainya. Terutama di zaman Muawiyah, ketika membuat sungai makin banyak. Dulu di zaman Nabi susah mencari air. Sumur-sumur pun susah masing-masing rumah. Tapi lama-lama dimudahkan dan seterusnya. Sekarang masjid kita mewah. Oh jelas. Tinggal orang mau datang. Main tarawih tidak. Perlu jadi khusyuk. Kita habiskan dulu ini pembahasannya. Tapi masjid tu. Baik, kita habiskan. Qala wa haddatsani Nafi'. Nafi' menyampaikan hadis kepadaku. Ini yang bicara siapa? Yang bicara adalah Musa bin Uqbah. Belajar kepada dua guru yang sangat hebat. Salim termasuk murid terbaik dari Ibni Umar. Ini Nafi' memang murid nomor 1 Ibni Umar. Nafi' Abu Abdillah Al-Barbari, Abu Abdillah Al-Madani, Thayyib. Ani bin Umar, annahu kana yusolli fi tilkal amkinah. Bahwasanya beliau biasa sholat di tempat-tempat itu. Wa sa'altu Saliman. Saya bertanya pada Salim, kembali ke sanad pertama itu.
Fala a'lamuhu illa wafaqa Nafi'an. Maka saya tidak tahu kecuali beliau sepakat dengan Nafi' fil amkinati kulliha, di semua tempat-tempat tadi. Illa annahuma, hanya saja mereka berdua ikhtalafa, berselisih fi masjidin, tentang satu masjid bi syarafir Rauha, di atas daerah Rauha. Apakah itu termasuk tempat yang disebut Ibnu Umar atau tidak? Termasuk tempat yang Ibnu Umar sering ke situ atau tidak? Mereka berselisih. Intinya masjid-masjid memang banyak dan seterusnya. Boleh aja orang beribadah dimanapun, dibuatkan masjid sesuai keperluan, bukan untuk mengkultuskan tempat itu, tapi sesuai keperluan. Seperti sekarang di tempat rest area ada tempat sholat, itu baik tanpa mengkultuskan tempat dan sebagainya. Ilahuna wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullah khairan. Hadis ini apa? Maksudnya inti maksudnya Rasulullah sholat di mana-mana saja. Iya, menunjukkan Rasulullah sholat dimanapun yang dimudahkan, tanpa mengkultuskan tempat itu, tanpa menyengaja ke tempat itu. Di mana ada waktu sholat, sholat. Mana di Madinah dulu mesti ada satu ruang yang dibuat khusus. Tempat ini khas untuk sholat-sholat gitu lah. Kalau Masjid Nabawi iya. Kemudian masing-masing kabilah nanti akan ada bab tentang itu. Masing-masing kabilah itu ada masjidnya. Nah, cuma yang jadi pembahasan di sini adalah di area perjalanan Nabi. Ada beberapa tempat yang Nabi singgah di situ. Boleh tak untuk orang sholat? Masalah boleh. Tapi intinya jangan tahari. Sekitar sholat. Tidak menyengaja, oh ini tempat berkah. Tidak seperti itu. Masalah sholat aja, tak masalah. Mana ini di sekitar Madinah atau di luar Madinah? Ini di ruang perjalanan Nabi. Jelas keluar Madinah pun perlu tempat-tempat juga. Iya. Semuanya tak masalah. Dikatakan turukul Madinah, di jalan-jalan Madinah, entah sampai kemana, tak masalah itu semua. Yang penting niatnya dijaga. Kalau dulu orang pada Mekah ke Syam ya, dia mesti ada area. Harusnya kalau mudahnya. Ada pakai kecil tempat menginap rehat. Cuma biasanya mereka cari di oasis yang ada mata airnya. Ya, ada kumpulan-kumpulan kurma, ada mata air. Di situ ada kehidupan untuk rehat. Iya, jadi anak-anak. Yang penting satu makan, sholat dengan tandas. Iya. Mesti tak tahu lah zaman itu tandas macam mana. Ada gurun pasir senang, lubang-lubang udah tanam situ. Tak ada apa-apa. Tapi ada cara dia macam dia nak buang tu dia kena pasir tu kena buat macam bukit. Iya, pandai-pandai. Dia tutup belakang. Tak tahan. Kena buat Kena 5 minit jangan tu. saya kesel tu. Seksa derita tu. Pandai-pandai gimana biar selamat. Kira logistik tu. Macam sahabat kan, perang ke Syam, perang ke Irak, itu benda dia pun kena siap kan. Iya. Alhamdulillahirabbil alamin.